नमस्कार. आयच्या ग्रावंड झिरोक तुमकां सगळ्यांक येवकार. आनी आयचो ग्रावंड झिरो असो आहा की आमी वेगवेगळ्या म्हत्वाच्या विशयांचेर, भलायकेच्या विशयांचेर चर्चा करतात. आनी आमचे बरोबर तीन अशे दोतोर आसात. एक दोतोर स्टुडियोक आसा, दोन दोतोर म्हाका ऑनलायन जॉयन जातात. ते एक आयवरमॅक्टिनाची कॉन्ट्रोवर्सी खरी कितें, फट कितें, ऑन ग्रावंड जेन्ना आमची दोतोर पेशंटाक ट्रीट करतात तेन्ना कितें चलता कितें चलना हें दुसरो मुद्दो आसा. आनी तिसरो मुद्दो वॅक्सिनेशनाचो, वॅक्सिनेशनाची पेस कशी आसा, सरकाराक जाय तसो प्रतिसाद मेळटा काय कितें. आनी तिसरो is very interesting की आतां मेरेन जितल्या लोकांनी वॅक्सिन्स घेतल्यात विजवीज ज्यो डेथ्स जाल्यात तांचो डेटा कितें म्हणटा. I think for the first time we'll go into all the details of this. आनी तीन दोतोर जे म्हाका जॉयन जातात ऑनलायन, म्हाका पयलीं जॉयन जातात गोंय सरकाराचे वॅक्सिनेशना खातीरचे नोडल ऑफिसर डॉक्टर राजेंद्र बोरकर. दोतोर welcome. म्हाका स्टुडियो भितर जॉयन जातात गोंयांतले नामनेचे दोतोर डॉक्टर ऑस्कर रिबेलो. Doctor welcome. आनी तिसरे म्हाका जॉयन जातात नामनेचे एपिडेमिओलॉजिस्ट डॉक्टर प्रशांत सूर्यवंशी, जे वॅक्सिन आनी डेथ्स ह्या गजालीचो संबंद आमकां समजावन सांगतले, आसा काय ना, बरें आसा काय वायट आसा तें सगळें. हांव सुरवात करता डॉक्टर बोरकार तुमचे कडच्यान. आनी एवरी डे आमी पळयतात की 2 वर्सां, 2 वर्सां उपरांत मागीर 5 वर्सां, 5 वर्सां उपरांत मागीर 10 आनी आतां 15. सो सरकार एवरी ऑल्टरनेट डे स्कोप वाडयत आसा वॅक्सिनेशनाचो. कित्या खातीर? Why is every alternate day government has to change its guidelines? आनी तुमकां जशी अपेक्षा आशिल्ली तसो between with 18 to 44 वॅक्सिनेशना खातीर प्रतिसाद मेळटा काय कितें? आता हेजिटन्सी दिश्टी पडना, बट ज्या नंबरान लोक येवपाक जाय, there are a few centers wherein we have the capacity to vaccinate more, पूण थंय अजून तितले लोक पावना. But it is not all negative. Now people have started coming up. लोकांकूय ते कंट्रोल जावपाक लागला. People have become aware and they are coming in good numbers. If you see 45 plus जर आमी पळयशात जाल्यार टोटल 3,24,463 लोकांक आमी फर्स्ट डोस दिला out of 5,53,000 expected people. म्हणजे जवळ जवळ 5.5 लाख लोक जर आमचे टार्गेट आसत जाल्यार जवळ जवळ आमी 3.25 लाख लोकांक फर्स्ट डोस दिला. These are people above 45 years and now we are opening for 44. So response is not poor, but I would expect still more response because आमकां जितल्या बेगीन जाता तितल्या बेगीन वॅक्सिनेशन कंप्लीट करपाचें आसा. तर एक प्रश्न आहा की तो मागीर सप्लायाचो आनी स्टॉक्सांचो. How are our stocks right now आनी our supply position of vaccines? We have enough stock with us for people for 45 and above. If you ask me exact figure wise, जाल्यार आमचे कडेन आजच्या घडयेक 2,40,000 डोस अजुनूय आसात which we can use for people above 45. Moreover, आता आमी ह्याच स्टॉकांतलो थोडोसो स्टॉक घेवन आमी हे 44, म्हणजे 18 टू 44 सुरवात केला. Very soon we are in the process of getting more vaccine for 18 to 44. So I don't believe that there is any reason for anybody to worry about the stock. We will get the stock and they will be in adequate quantity. And as the days go, government is getting more and more vaccines produced and therefore the stocks will be eased also. So लोकांनी खंयच्याच परिस्थितीन जावं स्टॉकाक लागून जावं सायड इफेक्टाक लागून भिवचें न्हय. एज फर्दर आमचे डॉक्टर प्रशांत जेन्ना तुमकां सांगचे की correlation between the deaths and the vaccination, everybody will be convinced. म्हाका अशें दिसता की प्रत्येकाक समजतलें की what is the significance of vaccination in terms vis-a-vis to the deaths that have occurred. Before I go to Doctor Prashant, म्हाका एक गजाल मुद्दम विचारपाक जाय. सायड इफेक्ट्स, आनी अजून पर्यंत कांय जाण आपापले विद्वान आसात जे सायड इफेक्ट्सां विशीं उलयतात. तुमचे कडेन सद्याक आतां मेरेन तुमी म्हळें की एबोव 45 आमी ऑलमोस्ट 3.25 लाख, 3,24,000 citizens we have vaccinated. Number of 18 to 44 is also increasing. In terms of side effects, हांव मुद्दम हो प्रश्न विचारता, आज मेरेन तुमकां असो कोणी गोंयकार मेळ्ळा जाणी वॅक्सिन घेतलें आनी तो मेलो बी वॅक्सिन घेवन? Total, once again, with the facts and figures जर उलोवपाचें जाय जाल्यार we have reported जाका आमी एईएफआयस म्हणटात, म्हणजे एडवर्स इव्हेंट फॉलोइंग इम्युनायझेशन, हातूंतले जवळ जवळ 580 लोकांनी आमकां रिपोर्ट केलें. पूण ह्या 580 लोकांतले जवळ जवळ 540 किंवा 550 लोक आसा ते मायनर सायड इफेक्ट, जे खंयच्याय वॅक्सिनाक लागून जावं शकतात, मातसो जोर येवप, आंग पांग दुखप असले. आनी हातूंतले जवळ जवळ 30 लोक जांकां आमी सिरियस एईएफआयस म्हटले अशें घेतले, पूण हे सगळे लोक बरे जाले. अजून पर्यंत आमकां असो एकूय डेथ सापडूना which is directly related to the vaccine. अजून मेरेन एकूय डेथ ना. ना. आनी हेजे आमी सिरियस सिरियस जे म्हणटात तेंची जर पर्संटेज जर तुमी पळयत जाल्यार 0.008% अशी तेंची पर्संटेज आसा. 0.008%. I think very very important statistics हांव लोकांक कळपा खातीर सांगता. अजून मेरेन जशें दोतोरान सांगलें की आमचे नंबर सॅटिस्फॅक्टरी दिसनात. So come out, take vaccine, because statistics कितें, 3.25 लाखांतले 580 लोकांक सायड इफेक्ट्स जाले. त्या सायड इफेक्ट्सां भितर मॅक्झिमम सायड इफेक्ट हे नॉर्मल जशें खंयचें वॅक्सिन घेतल्यार जाता, आंग दुखप, जोर येवप अशें आशिल्ले. फक्त 30 जाणांक एडवर्स जाले, तेय बी तातूंत भितर एकट्याची तुगेली कित्याक कोणाचो जीव गेलो ना, ते एडवर्स सायड इफेक्ट जाल्ले ते सुद्दां बरे आहात. So I think that is very very crucial. Before I या या दोतोर करेक्शन दिवपाक सोदता, एक मिनीट, हांव आनी एक करेक्शन दिवपाक सोदता. तुमी म्हटलें की सादारण 3,25,000 लोकांक आमी डोस दिले आनी सायड इफेक्ट जालो ना. दीस 3,25,000 is only people above 45. Correct. Total dose जे आमी दिले आज सगळे ते टोटल आसा 5,58,000. 5,58,000. जे सायड इफेक्ट्स आसा ते तेजे आसा, ते जवळ जवळ double the dose of what we have mention. Correct. आनी तितले या. So I think very well. Doctor, if I can, before I go to Dr. Oscar, if you can move the camera to Dr. Prashant, म्हाका मुद्दम जाणून घेवपाक आवडटलें, and then we'll talk to Dr. Oscar also about all these matters, की वॅक्सिनेशनाच्या बाबतीत what is the relation. कारण आमी आतां सद्याक जेन्ना मॉर्टेलिटी बुलेटीन येता, one good thing is that तातूंत भितर डेटा आसता की how many people had taken first dose बी ह्या सगळ्यो गजाली. So if Doctor Prashant can tell us till now the data that government has, what is the relationship between vaccine, first dose घेतिल्ली तातूंतली कितली जाणांक मरण आयलें, सेकंड डोस घेवनूय जांचे जाल्ले तांकां कितली जाणांक मरण आयलें. If Doctor Prashant can tell us. Doctor, please go ahead, tell us what is your data saying. So data which we have compiled, data आम्ही जे डेटा घेतला that is from 24th April onwards. 24th April onwards. So 24th April onwards, the total death what we have got is 1,784. Okay. So 24th April onwards, the total deaths are 1,784. आणि त्याच्या भितर फक्त 160 people have taken first dose. First dose. And people who have taken both the dose are only 6. 6. Are only 6. Both doses कोणी घेतला ते फक्त 6 लोकांनी दोन डोस घेतला आणि 160 लोकांनी फर्स्ट डोस घेतला फक्त. डेटा आमच्याकडे जे अवेलेबल ना that is in 166 people. 166 people आमच्याकडे डेटा अवेलेबल ना due to some reason. And people who have not taken totally that is 1,469. So you can see the total death out of 1784, only 160 people have taken first dose. Yeah. So जर आम्ही असे पळयता जर ह्या सगळ्या लोकांनी जर vaccine if they would have taken, then we would have avoided the mortality. Doctor, just I'm asking this off the cuff. I don't know whether you have the data, but very interesting. Do you know by any stretch how many people had taken the vaccine? They got COVID and they recovered. By any chance you have that data? At present, that data we don't have. Okay, we are in a process of analyzing that data. Very soon we can also give that data. I think that data will be, I think, very, very eye-opener data, because so many people got vaccine, got COVID, recovered with very mild these things. But death, I think, very, very clear. 1,784 deaths post 24th April. 160 deaths of people who have taken vaccine dose once, first dose, and only 6 cases, only 6 cases of people who have taken second dose. Yeah. And Yeah. even I would like to go and tell you something details about the 6 deaths also. The 6 deaths which has happened, who have taken 2 doses, and after that deaths have happened. Out of that, one patient is 71-year-old with hypertension and osteosarcoma. Okay. One is with comorbidity. Mostly all are with comorbid. Okay. Someone is having chronic kidney disease, someone is heart disease, someone is having diabetes with hypertension. Okay. Someone, 2, 3, 2 people are having heart diseases. Yeah. So you can say Most of them are above 65 and only one patient is around 44 year old and that patient is also a heart disease patient. So comorbidity is there. So that is what. So I think very, very, very crucial data, Doctor Prashant, Doctor Borkar, thanks a lot for joining. जशी दीस वतात तशी परत उलोवया. हांव सदांच हें म्हणटा, कारण जो डेटा आमचे म्हऱ्याक येता, तुमी कोलेट करतात, लोकां मेरेन पावयता, तातूंतल्यान म्हाका दिसता खुबश्या लोकांचे दोळे, कान, मनां सगळीं उगडटलीं आनी this data is very, very crucial. लक्षां घेयात, 24 एप्रिला उपरांतचो data, 1784 deaths, तातूंत भितरल्या 160 जाणांनी फर्स्ट डोस घेतिल्लो, 160, फक्त स जाणांनी सेकंड डोस घेतिल्लो आनी त्या सई जाणांक वेगवेगळ्यो कोमॉर्बिडिटीज आशिल्ल्यो. This is what the vaccine can do. And with this, Doctor Borkar, Doctor Prashant, thanks a lot for joining. परत उलोवया कांय दिसांनी, because we need to take this vaccination drive very seriously and ensure that every Goan is vaccinated. आनी with that point I go to Doctor Oscar. Doctor Oscar is joining me in the studio. आनी दोतोर, म्हाका मुद्दम हें विचारपाक जाय, you took both the doses. After that you got infected with COVID. You recently recovered. When आतां जेन्ना दोतोर सांगतात हो data, how do you look at it? Because you got both the doses, you got infected, you recovered from it. How do you look at this entire thing now, not only from a doctor's perspective now, but from a person who has who I think you relatively felt very, very safer after those two doses, still got COVID? What's your experience? हाजो प्रश्नूच ना की सगळ्या गोंयकारांनी, बुदवंत जे आसात पळय ते, आनी म्हाज्या प्रमाणे सगळे गोंयकार बुदवंत, चड बुदवंत, वॅक्सिनेशन म्हणल्यार घेवपाकूच जाय. Is just, it's a no brainer. Israel घे तूं, युनायटेड किंगडम घे तूं, बाकीचे युरोपियन कंट्रीज घे तूं, the whole of United States of America. Donald ट्रंपाक आमी फकाणां करतालीं, पूण एटलिस्ट डॉनल्ड ट्रंपान खरेंच म्हणल्यार got the vaccines out at warp speed, and the vaccines today are available. The US managed to procure the vaccine, and today you can walk in any store. Even if you are traveling to the US as a tourist, you can just go up to any store or you can go up to any center without any questions, the vaccine is given to you. So vaccination is the way for us to fight the pandemic. I don't think there can be any debate on this or there can be any kind of worries about deaths, etc., etc. सो कांय जाण जे घराकडेन बसून चिंततात की वॅक्सिन तर ताजो प्रश्नूच ना. प्रश्नूच ना. प्रश्नूच ना की वॅक्सिन घेवपाकूच जाय म्हणून. कित्याक कोण म्हणटा की वॅक्सिन घेवन असले सायड इफेक्ट जाता, तशें तशें क्रोसीन गुळी घेतल्यारूय सायड इफेक्ट जाता, पूण तुमकां जोर येता पळय तेन्ना क्रोसीन गुळी घेतात न्ही तुमी. आं, कॉप मारल्यारूय तुमकां सायड इफेक्ट जावंक शकता, पूण कॉप घेतात न्ही तुमी. सो तशें वॅक्सिन घेवपाकूच जाय, फक्त तुमकां म्हणून सांबाळपाक न्ही, पूण बाकीचे तुमचे फॅमिलीक सांबाळपाक, तुमचे इश्टांक सांबाळपाक आनी समाजाक सांबाळपाक. So this is very, very important. This is where, of course, our government locally and nationally, here is where we took the eye off the ball. We did not vaccinate when we thought that the pandemic was behind us. आणि म्हणून हो crisis आयलो पळय तो. Maybe we are making amends now, and let's hope those amends are made in the right direction. But I think we need to go one step further. I would like to describe this COVID disease, in my opinion, something like cancer. So you have a stage 1 cancer, which is very easy to treat normally as cancer. And then you have cancer which has spread completely, which is very difficult to treat. Now, in the first week, समज फक्त तुमकां सेन्स ऑफ स्मेल आनी सेन्स ऑफ टेस्ट गेलो समज जाल्यार, किंवा तुमकां फक्त मातशें आंग दुखपाक लागलें आनी जोर ना जाल्यार, all right, that is it, you had a mild attack, this is asymptomatic, you leave it. पूण समज पयल्या आठवड्यान तुमकां जोर उरलो जाल्यार, 100, 101 जोर पयल्या आठवड्यान, आनी तुमकां सामकें नजो जाता, सारकें जाम पडटा, तूं न्हिदूंक सोदता तो, at this point of time you need to act. And in my opinion, the drug that helps, I know this from personal experience, is remdesivir. ह्या वेळार रेमडेसिवीर दिवपा जाय पयल्या आठवड्यान, because this is the time. Remdesivir is an antiviral drug. So पयल्या आठवड्यान व्हायरस जो आसा पळय तो तो मल्टिप्लाय जाता आनी ताका आडोवपाक remdesivir in the first week, जेन्ना तुका खूब जोर येता, जाम जाता पळय तेन्ना, not when your oxygen levels have drop, because after the 10th day, when your oxygen levels drop, it goes to the lungs and you are completely with your blood pressure down and सामको मागीर खरस मारून तूं धांवत आसता सगळ्या हॉस्पिटलान, ऑक्सिजनाची गरज पडटा पळय तेन्ना, that time you already in cytokine storm. आनी त्या वेळार रेमडेसिवीर उदक उदक किंवा उर्राक. There is no kick for remdesivir at that point of time. आनी त्या वेळार, once you are in cytokine storm, तूं खंय वच, जगान खंय वच. तुका स्टिरॉइड्स दितले, टॉसिलिझुमॅब दितले, ऑल इम्युनोसप्रेसंट्स दितले, ते दिवन मागीर तुका म्युकॉर मायकोसिस जातले, बॅक्टेरियल इन्फेक्शन जातले. So at that stage, it is anybody's game. That is like cancer which has already spread. That is cancer which you may recover from it, you may not recover from it. So our whole focus, in my opinion, has to be in that first week when you're running very high fever. And I'm sure many families which have lost dear ones, if you reflect back, you'll go back and you'll see that in that first week when you thought, बेटो जोर येतलो, कमी जातलो, काडामोड जातली जातली जातली, आनी मागीर आठव्या दिसाक णव्या दिसाक धाम पेशंट क्रॅश जाता आनी हॉस्पिटलान पावता आनी त्या वेळार रेमडेसिवीर काम करना. So in my opinion, I will get a lot of flack from my medical community for this, for saying this, because people just hate the drug remdesivir, and I don't know why Gilead and Cipla and all the drugs which are marketing remdesivir don't do a study on this. But remdesivir in the first week when you are having high fever and you're feeling completely lousy, definitely, definitely works. Also, what works now is the Trump cocktail. ते available जाला म्हारग, पूण जो कॉकटेल आमी यूज करता पळय तो बाकीच्या हॉस्पिटलान सुरू जाला, आमच्या हॉस्पिटलान सुरू जाला. That definitely makes a huge difference. And now things are coming up by which you are trying to get intranasal antibody cocktails, you're trying to get drugs which can be used as a talk that's in the form of tablets to be used as a cocktail. Because you brought up the issue of remdesivir. Now that we are talking about remdesivir, we have seen about plasma. Now all medical fraternity said, all of you doctors said, even in Goa, that plasma works. Yes. It is withdrawn. Yes. Even you said remdesivir works. No. It's withdrawn. No. Today you have withdrawn ivermectin and doxycycline also. Correct. So how should people, common man, believe whatever that anybody is saying right now? Correct. I agree with you fully, and this is the reason why everybody believes Baba Ramdev and doesn't believe us. But medicine is something that is always trial and error, and something that comes in the form of a pandemic. You don't have the time to do your randomized, double-blind, controlled trials that we do for all other diseases that slowly progress and slowly evolve. So we are learning on the fly. We are learning as we are treating patients, and from there we are trying to get things up. You know, it's phenomenal that allopathic medicine has been able to devise the genomic sequence of the virus in 1 year. You've been able to get a vaccine, not just 1, 3, 4, 5, 10 vaccines in 1 year all over the world. I mean, it's a phenomenal contribution of allopathic medicine. But yes, treatment, we are still evolving. We are still learning. Plasma, कितें जाता? Plasma is antibodies. And in my opinion, again, plasma is still useful if used in the first week. So you've got to tackle the virus in the first week. So the antibody cocktail, plasma or remdesivir in the first week if the patient is sick. Not if the patient just has loss of taste, loss of smell and is otherwise fine. But if the patient is sick with high fever, remdesivir, plasma or the antibody cocktail still would be a treatment option in the first week or the first 10 days. After that, once you're in cytokine storm, then it's anybody's game. And yes, there once you're in cytokine storm, which is the time when most patients end up in hospitals, that's the time remdesivir will not work, plasma will not work, and only steroids and the immunosuppressive agents will work. And that's why remdesivir and plasma get a bad name, because remdesivir and plasma are being used during the cytokine storm and they're not being used in the initial phase of the illness. Okay, then my next question is about, now you're talking about remdesivir, plasma, which are kind of emergency. You do those, give those to save person's life. Now that goes either way. But what about doxy and ivermectin? No, doxy. So now all of you have been prescribing it. Correct. Today, Health Ministry Correct. Is saying that Correct. No use of doxy, no use of ivermectin. Correct. These are all, and you are treating patients. So what's your experience? See, Pramod, in that sense, you know, the news bulletins that you give out, what is gospel truth for you today turns out to be not gospel truth one month later. No? You don't shut down the news bureau only because of that. So there were lab studies that showed that hydroxychloroquine or ivermectin or doxycycline or azithromycin would work in some way against the virus. But now, once you see it on the field, that those drugs that were used randomly and in a vast population of people, they clearly were not working. They were clearly not, not letting people who were taking these drugs, not preventing them from going into the cytokine storm stage. You're finding them going in the cytokine storm stage. So yes, in medicine we revise. We say that we are wrong. Unlike Baba Ramdev, we say where we are wrong and we move back. So we step back. Two questions when it comes to ivermectin and doxycycline. Are you saying, number one, that if somebody is already infected with COVID, there is no point in giving ivermectin and doxy. That is the Second recommendation. is what government of Goa was trying to do, is use it as a prophylaxis treatment. So you are ruling out ivermectin and doxy for both. As a prophylaxis, it was, God alone knows from where this idea, from which hat it popped up, but something had to be done. So probably that's the reason why ivermectin is a prophylaxis. That was ridiculous, to say the least. But even as treatment now, and doxycycline as treatment, yes, this is hugely being contested across medical hospitals across the country. And I think that has been withdrawn now, and we'll have to accept that that is now going to be the basis that you just take symptomatic treatment if you are mild. But I again reiterate, if you have high fever आणि तूं जाम जाता, तूं सारकें पुरो जाता, जाणटो मनीस तुजो सारको नाकाक जेवन सामको खाटीरूच पडून आसा पळय तो, this is the time that you need to get them to the doctor. Week You one. Week one, you need to get them into the hospital. You need to get them on remdesivir. You need to get them on fluids. You don't need to get them on steroids. You can't get on steroids in the first week. You're going to make matters worse. Steroids only in the second week. So in the first week, जेन्ना जोर आसा पळय तेन्ना आनी मनीस जाम जाता पळय तेन्ना, तेन्ना हॉस्पिटलान वचात. We were wrong about saying that it's only when your oxygen levels drop. That is already a little bit too late, and it's more difficult to save patients once they are on HFNOs and One more ventilators. question, Doctor, if that is the case, then how effective is home isolation? Effective home isolation is only if it is monitored properly. And if असली जर लोकांक अशें समजून येता की हो बेटोच जोर ना, कांयच ना, सदांचे भशेन जोर, आमच्या जाणट्यांकूय असोच जोर येतालो आनी ते बरे जाताले 2-3 दीस, 2-3 दीस पळय तूं, पूण 5वो दीस 6वो दीस मनशाक कांयच करपा जायना. Oxygen levels are normal, remember, oxygen is 99%, पूण मनशाक कांयच करपा जायना, सारको जाम Completely पडला, fatigued. जेवना, इतलो फेटीग आनी जोर येता पळय तेन्ना ह्या वेळार हॉस्पिटलान व्हरपाचो आनी ह्या वेळार एडमीट करपाचो, ह्या वेळार रेमडेसिवीर दिवपाचें, प्लाझ्मा दिवपाचें किंवा अँटीबॉडी कॉकटेल दिवपाचें. This is very very Before I go important for in my opinion. one clarification to Dr. Prashant Suryavanshi, I want to ask you one final question. आतां जर तुमी नंबर्स पळयले जाल्यार तुमकां कितें दिसता, are our numbers coming down because the restriction on movement, curfew, our numbers are down right now and we cannot be complacent? माझ्या प्रमाणे प्रमोद, दोन्ही गोष्टी. The wave, it's always been 2 months. The last time also it was August, September that we were ravaged, and then by October it started dying down, and November it went off. So by July you will find that we'll be back in action. माझ्या प्रमाणे I have little doubts about the fact that फक्त, of course, the Kumbh Mela was blamed, the Bengal elections were blamed, and whatever, all other political rallies were blamed, which were partially to be blamed. पूण माझ्या प्रमाणे it is about this virus mutating. There is the mutation in the virus. कित्याक लोक हांगा गोंयांत डिसेंबरान आशिल्ले, जानेवारीन आशिल्ले, मजा करताले, कजिनोन आशिल्ले, फोल्गां मारताले, पूण तेन्ना वायरल लोड नाशिल्लो. सो म्हाजी राय कितें की the virus mutates, and when the virus mutates, then you've got to be very careful. It is like a war. So समज तूं एक जंग, तूं एक गेर्रान आसा पळय, आनी समज तुजो दुस्मान त्या सायडीक न्हिदला, समज तो न्हिदला जाल्यार मागीर तुमी भायर सरात आनी मातशी थोडीशी मजा करात, उलयात आनी हें करात तें करात. पूण समज तो दुस्मान उठला जाल्यार, हो व्हायरस उठलो जाल्यार, आनी तो म्युटेट mutate जाल्यार, जायत आसा, तो develop mutate जायत आसा. जाल्यार आनी बॉम्ब ड्रॉप करीत आसा जाल्यार तुज्यार, मागीर तुज्यान फोल्गां मारपा जायना, कजिनोन वचपा जायना, रेस्टॉरंटान वचपा जायना. You have to go to your bunkers, go and hide as quickly as possible. You got to go and hide. So the point is, there is a good chance that this wave might come on again. You might have a third wave. And I again don't believe that only the pediatrics are going to get affected. It looks like as if the children have been put in some island in Mauritius and they're going to be brought back for the third wave. And they're there with their parents. They're getting infected even now. You ask the pediatricians. Large number of kids are getting infected even now. They're doing pretty well. So don't focus on the kids. It's about the virus mutating again in the third wave, and hopefully that mutation will be milder than what it was in this second wave. That is the hope. But if it comes on, परत तुका दिसलें जाल्यार नागपुरान, अहमदनगरान, अरे सडनली 5,000, 25,000 केसीस आयली जाल्यार परत येता म्हणून फोल्गां मारपा बॉम्ब, लागना. हा, बॉम्ब्स परत तुम्ही पडटात म्हणतात की म्हणून. just So, because restriction on movement आता केली, रिस्ट्रिक्शन म्हणून फोल्गां मारपा लागनाकात. आता तुका रिस्ट्रिक्शन काडली की मारात तुम्ही थोडी फोल्गां, ऑफकोर्स मारात थोडी फोल्गां, पूण कळ्ळें की बॉम्ब पडपाचे आसा पळय ते ताबडतोब तुम्ही बंकरान वचपा जाय, लिपूंक जाय जाता पळय तितकें. That is the key, the key, the swiftness of being able to understand that this virus is mutating and it's coming to you as the third wave. And this time you've got to be prepared by going into curfew. So you have to adapt to how the virus changes. Very very important point, Doctor Oscar. Doctor Borkar, Doctor Suryavanshi, तुम्ही जे स्टॅटिस्टिक्स सांगली, our social media platforms are completely buzzing after that. So Doctor Borkar, first खूप जाणांनी प्रश्न विचारला की जांकां सिवियर कोमॉर्बिडिटीज आसात तांणी वॅक्सिन घेवपाक कोता येता काय कितें. म्हळ्यार फॉर एग्जाम्पल कोणी जर डायलिसीस घेता ऑर कितें आसा तांणी. आनी एक दुसरो प्रश्न जो आयला तो म्हळ्यार कोणी होमिओपॅथीक ट्रिटमेंट बी घेता कंटिन्युअसली, एलोपॅथीक घेतलीच ना जाल्यार तांणी वॅक्सिन घेतल्यार जाता काय कितें. The questions are two. जांकां कोमॉर्बिड कंडिशन्स आसात, one question, and the second question is जांकां बाकीची वखदां चालू आसात तेणी वॅक्सिन घेवप काय ना. The answer of the first question is जांकां कोमॉर्बिड कंडिशन्स आसात, these are the people who need vaccine the most. समजा एखादो नॉर्मल मनीस आसा, ताका जर दुयेंस जालें जाल्यार he may come out safely. So फाल्यां कोण डायलिसीस सुद्दां घेता जाल्यार ताणें सगळ्यांत पयलीं वचून घेवपाचें वॅक्सिन. सगळ्यांत पयलीं घेवपाचें. So it is a reason to go and get vaccinated rather than being at home. So these are the people who are more vulnerable. तुम्ही जर टोटल जर पिक्चर जर पळयशात जाल्यार गव्हर्मेंटान पयलीं हेल्थ केअर वर्कर दवरले because they were more at risk. मागीर फ्रंटलायन वर्कर दवरले because they were at more risk. मागीर दवरले 60+ because they were more at risk. मागीर दवरले 45 with comorbid condition. The only reason is those who are at risk should get the vaccine first. So this is the answer of your first question. Second is, जर कसली आयुर्वेदीक वखदां घेतात, होमिओपॅथीक वखदां घेतात जाल्यार सुद्दां ह्या लोकांनी वॅक्सिन हे घेवकूच जाय. Whatever type of medicine you take, there is no problem if you take the vaccine. To be substituted. Yeah, Doctor Suryavanshi, एक गजाल तुमची ते statistics I think has gone completely तकल्या भितर गेला लोकांच्या आनी that's why we are getting so many questions. दोतोर, एक गजाल म्हाका मुद्दम विचारची दिसता. Out of these 6 patients, आनी हांव परत सांगता की out of 1784 only 6 people had taken 2 doses. Now why we are going back to Doctor Suryavanshi is तरीकय आमच्या तकले भितर कितें आसात थोडे विद्वान जे म्हणपाक शकतात अरे 2 डोस घेवनूय तो गेलो का म्हणून. दोतोर, if you can explain to us that हे जे 6 जाण गेले, what was their age आनी generally what were their comorbid conditions, so that at least जे कोण चिंतपाक शकतात की अरे 2 डोस घेतल्यारय वता का म्हणून, तांकांय तकल्या मातसो उजवाड पडटलो की the reality of these 6 cases. Although as दोतोर said these are 0.008%, still the reality of those 0.008%, कारण आमचे भितर असे कांय लोक आसात जे ह्या 0.008 सुद्दां व्हडले कितें करपाचे प्रयत्न करतले. So if you can tell us as far as these 6 people are concern, तांची एज आनी कोमॉर्बिड कंडिशन्स कितें आशिल्ली. बरें, सांगता. या. पयलो एक आसलो आसा 71 year old mail, ताका comorbid condition are hypertension with osteosarcoma. तो एक प्रकारचो कॅन्सर आसा. ओके, तो एज चड आसा, कोमॉर्बिड आसा. आनी एक patient hypertension with diabetes with chronic kidney disease, age is 60 years old male. आनी एक patient 65 year old male, comorbid condition diabetes with hypertension. आनी एक patient 55 year old male with diabetes and heart disease. आणि एक patient 44 year old male, he had heart disease with diabetes. So total 6 patient. So you can see जर एज जर पळयता जाल्यार फक्त 2 पेशंटाची एज 44 आणि 55 आसा. But they are also having comorbid condition. Comorbid condition. As far as like this data is concerned. Yeah, I think this data makes it very clear that जे जे 6 जाण गेल्यात, all those 6 had very clear cut comorbid conditions. आणि परत हांव सांगता, the data is 0.008%. Doctor Borkar, Doctor Suryavanshi, Doctor Oscar, thanks a lot for joining. हांव परत परत तें सांगता, दीस वतात तशें उलयत रावया, कारण जशें दोतोर ऑस्करानूय सांगलें, ही ट्रायल एंड एरर, पूण ह्या ट्रायल एंड एररांतल्यान शिकुनूच आमकां मुखार वचपाक जाय. आनी तें जर जातलें जाल्यार अशेंच आमी एकमेकाचे अनुभव शेअर करचे पडटले, so that we go grow wiser. आनी we can save maximum lives. So thanks a lot for watching this broadcast. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.